ДӀавахийча хьо еза сона, воӀа нана езар мо, гаьна, гарга, дикан, вона хьоца дакъа ду дего. Еза сона гӀалгӀай лоаме, гӀалай, вӀовни бирса мохк, хьаьнача наькъах терк токхаш йола Бешлоам тӀара хӀара морх. Деза сона ораш, аьлеш, Ӏарам, Эсса, Шовжа, ГӀалами, форд мо Терка, Ялти ареш, кура гӀалгӀай вежарий. Еза сона Ачалкхенаш, МагӀалбике, Наьсаре, жовхьар гӀалмисте со кхеваь, вахар дарий шо ецаре. Беза сона пехка фо мо, чкъаьран эшаш санна хий, мехка сибат хувцаш боахка гӀалгӀай ховха мехкарий. ГӀалгӀай ноаной беза сона, сох кхетаргвац царца ваьр. ГӀалгӀайче хьо еза сона, со се гӀалгӀа воландаь. Вайна массанена вовзаш, везаш волча поэта, хьехархочо Албакнаькъан МурцӀалий Джабраила иштта говзача дешашца хоастаяьй ГӀалгӀайче. Дийцад мехкара Ӏалам, могабаьб яхь йола кӀантий, эздий мехкарий. Наьна метта кӀоаргал дика йовзаш хиннаб вай боккхагӀа бола яздархой. Цар дита кхолламашка гӀолла дукха хӀама Ӏомаду вай. Йоккха тӀехьале я из. Ший къаман мотт хар, из Ӏомабе чам хилар, цу наькъа тӀа саг къахьегаш хилар йоккха доакъало я. Ишколе деша дагӀача хана хьехархоша мерза бу вайна наьна мотт. ДӀаьхача 11 шера вайца денна къахьегараш уж ба. Тахан са хьоае безам ба ГӀалгӀай мехка сийлахь хьехархо йола Дебарнаькъан Хади. 18 шу да из наьна мотти литератури хьехаш хьайоагӀаш йола. Да дика хилда шун массане. Дукха дахалда Ӏа ховш. Вай дӀаяхача уроках Ӏомаяь хинна тема кертера маьженаш яр, ярий? Кертера маьженаш. ТӀаккха хӀанз вай Ӏомадаь хиннар кердадоаккхаргда-кх вай тахан, цӀагӀара болх оаш мишта хьабаьб тохкаш. Кертера маьже хилалехьа предложени я, еций вай тӀа ха дезаш? Сенах оал вай предложени? Сенах оал цхьаьнакхийтта дешаш? Сенах оал кертера маьже сказуемый, подлежащий, карардар, кхы малагӀаш я, малагӀа маӀан, малагӀа гӀулакх леладеш я уж? Из кердадоаккхаргда вай. Сенах аргда вай предложени? Предложени сенах оал, хьан аргда из? Ясмина, хьаала Ӏа. Грамматически бувзам болаш, чаккхеан айла йолаш, цаӀ е масех дош, цох предложени оал. Масал доаладел предложени, Ясмина? Мамас тахан со тикар техтай. Так, мамас ца оалаш гӀалгӀай меттала ала йиш йолаш дий из дош? Нанас тахан со тикар техтай. Дукха яхал. Предложени. Так, предложени яхаш цхьаьнакхийтта дешаш дар вай Ӏомаяь, децарий? Цхьаьнакхийтта дешаш. Сенах оал вай цхьаьнакхийтта дешаш? МалагӀа башхало я предложенени цхьаьнакхийттача дешашта юкъе? Хьан аргда? Рабия, ладувгӀа. Цхьаьнакхийтта дешаш уж да эрсий меттала словосочетание. Цхьаьнакхийтта дешаш, цар грамматически бувзам ба. Цхьаьнакхийтта дешаш сенах оал? Цхьаьнакхийтта дешаш оал ший бувзам болаш, чаккхеан айла йоацаш. Масал доаладел цар? ЦӀий Ӏаш. ЦӀий Ӏаш. Хьажал, цӀий Ӏаш цхьаьнакхийтта дош да. Рабия, кхийтарий хьо цунах? Шиъ дош. А малагӀа белгало я цхьаьнакхийтта дешай, из цхьаьнакхийтта дош хилар? МалагӀа предложени аьлар вай? Тахан со нанас тикар дӀагӀийтай, аьлар Ясминас. ТӀаккха цхьаьнакхийтта дош, ши дош, шин дешах предложени хила йиш йий? Предложени хила йиш йий шин дешах? Йиш я, йиш я. А цхьан дешах хила йиш йий предложени? Йиш я. МалагӀа дешах хила йиш я, Рабия, предложени? МаӀан долаш дола дош хила деза. Дизза маӀан долаш дола. Масала, малагӀа масал доаладел цун? Ӏа, сатасай. Сатасад. Сатасад. Ахк. Ахк. Ӏуйре. Сайре. Хьажал, цу маӀан долаш дола, маӀанца дешаш, маӀан дола дешаш оал царех. ТӀаккха цхьаьнакхийтта дешаш цхьан дешах хила йиш яц. Предложени хила йиш я цхьан дешах. Цхьаьнакхийтта дешаш яхар, из кхы-кхы да. Цхьаьнакхийтта дешаш шиъ е кхы дукхагӀа хила деза. Предложенеш кхоллара наькъаш а, цар тайпаш а, предложене маьженаш а, дожараш а, иштта кхыдола хаттараш белгалдеш, урок яр Дебарнаькъан Хадес укх деношка дӀайихьар. Гуш дар бераш мотт Ӏомабе а, шоай хьехархочунга ладувгӀа чам болаш болга. Кертера маьженаш йийцар вай дӀаяхача уроках. Кертера маьженаш. Масса предложене юкъе кертера маьже? ИбрахӀим, масса я уж? Кхоъ я. Кхоъ я. МалагӀаш я уж, ИбрахӀим? Подлежащее, сказуемое, карадарий. ТӀаккха цу кертера маьжени хӀара маьжено ший гӀулакх леладу цо, леладеций? Сказуемый, подлежащий, карардар. ТӀаккха цу эггара хьалха вай синтаксически тохкам беш хилча, сказуемый. Фу кхоачашдеш я сказуемый, фуд цо хьахьокх? Сказуемый хьахьокх саго е хӀамо дер. Хаттараш да цун: фу ду, фу даьд, фу дергда. Фу ду, фу даьд, фу дергда яхача хаттара жоп луш, предложени чу саго е хӀамо дер хьахьокхаш йола маьже я из. Дика да, Ӏаха хьо, подлежащий. Подлежащий сенах оал вай, Аида? Подлежащее ва шоллагӀа луц подлежащее, со хьахьокх, хӀана даьд, е сево даьд. Дер, дер действие ма йий из, дер хӀана ду, е сево, хӀано ала йиш яц. ХӀана ду из, е сево ду из ала деза. Дезий, Ясмин, Айда? Масала доаладел предложени. Подлежащее хургйолаш, сказуемое хургйолаш чу. Аз тахан маькх ийцай. Аз тахан маькх ийцай. Мичай цу юкъе подлежащее йий цига? Фу, маькх. Маькх подлежащее хургья? ХӀана тоадаьд Айдас даь гӀалат, Мила? Подлежащее яхар цӀера меттадош да цига. Аз. Аз яха цӀера меттадошах подлежащее хул. Ийцай хӀана, из дер хӀана ду? ХӀано хьакхоачаш, малав из кхоачашдер, из дер? Цунах мара хила йиш яц подлежащее. Бера хана хьаӀомадаь хӀама цӀаккха дицлац. Из дика ше кхеташ хилара дешархой шийна хьамсара боландаь, цар дикагӀа Ӏилма дӀалоаца дола наькъаш лохаш, тӀехьависав аьнна хетачун шозза а, кхозза а хьалхадоаккхаш болх лелабу Дебарнаькъан Хадис. Кхоачам яха маьже я. Кхоачамо цӀерий, дерий дожарий хаттараш, дӀа мел иккхача хаттара жоп лу. МалагӀаш да уж цӀерий дожар? Дожарий хаттараш, дожар хьадувцар малагӀа вар вай? ЦӀера дожар малав, дола дожар хӀана, сенна, лора дожар хӀанна, сенна. ХӀанна, сенна. Дера дожар хӀана, сево. КӀехчо дожар хӀанца, сенца, хоатто дожар хӀаннах, сеннах, моттига дожар хӀанга, сенга, бувцарга дожар хӀаннах, сеннах. Дика да дукха яхар. Малав, хӀана, сево яхача хаттара жоп, юхе мел дисача хаттара жоп луш, кхоачам яха маьже я. Цо хьахьокх хӀанз хиннад хиннар. СенагӀа ловз ловзар. Мичахьа, ер хӀанца вода водар. ХӀанца, сенца, хӀана, сенна, хӀанна, сенна, хӀанца, сенца, хӀанах, сенах, хӀанга, сенга, хьанал, сенал яхача хаттара жоп луш йола маьже я из кхоачам яхар. ТӀаккха кхоалагӀа йола маьже, керта ерза маьже, малагӀа хургья аьнна хет шоана? МалагӀа я вай кхоалагӀа йола маьже йисар? Лоаттам я из, Амали. Лоаттам Ӏоха дукха яхал. Ӏоха, Самира, хьо. Лоаттамо, хьа лоаттам, из сказуемыйца бувзам беш. Сказуемый дер ма дий, из дер мича хиннад из, маца хиннад из, фу бахьан долаш хиннад из, хьан хиннад из, е из дер мишта да, хьахьокх цу маьженас. Добриева Хади укх школе хьаена дукха ха я. Из хьаялехьа, гӀалгӀай мотт хьехаш виъ хьехархо вар из. Ше хьаенача хана денз цу хьехархошца дӀабарт а яха, царца. Цар беш бола болх а, ше беш бола болх а, шоайла дагабоалаш из болх дӀабе, хьабе йолаелар Хади. Дукха ха ялалехь бераш чӀоагӀа езаелар уж урокаш. ХӀанз тӀехьашка латтача хана цу гӀалгӀай меттацара дувзаденна хӀама чӀоагӀа хало да, хӀана аьлча бераш уж бувцац. ЦӀагӀа бувцац, ара бувцац, телефон хиларах, цу чу эрсий меттала дувцаш шоай мел дар, из гӀалгӀай меттацара хӀама кӀезига ледара латтар. ЧӀоагӀа из Ӏоткъар цу хьехархошта. ТӀаккха Хадис аьлар, хьалха хьехача беса из мотт вай хьеха долалой, цох хӀама хургдац, цу берашта безам болаш хӀама де деза вай аьнна. Цун урока хьо вахача, из 50 минот сиха дӀайоал. Дика хьехархо я из, болхлошта, коллективе дика новкъост я из. Дебарнаькъан Хади яьй 1970-гӀча шера январь бетта 17-гӀча дийнахьа ЖӀайрахье. Наьна мотт дика ховча, из цӀена лелабеча дезале хьалкхийнай из. Цун да Кушнаькъан Абкури, нана Гудантнаькъан Мухьмад-Мадани хьаьнала нах хиннаб. Дукха дезал хьалкхебаьб цар цхьана. Хади 11-гӀа бер да царна юкъе. 1988-гӀча шера планашка бахача Дебарнаькъан фусаме нийслу из. МаьрцӀай сий деш, даь цӀен дика йоӀ йиша йолаш хьайоагӀа Хади. 2005-гӀча шера ГӀалгӀай паччахьалкхен университет йоаккх цо. Буро деша ягӀай са, эрсий мотт, эрсий литература хьехаш хьехархо яр, черсий яр из, Ирина Алексеевна яхаш яр, тахан санна дагайоагӀа, чӀоагӀа хоза сибат долаш кхалсаг яр, хоза ший болх дӀахьош кхалсаг яр из. Из хьехархо чӀоагӀа дукха езаелар сона, со зӀамига йолча хана. ТӀаккха йоккха мел хул иштта из хьехархочун болх геттара хоза хеташ, цу берашта чам болаш, берашца беш бола болх сакъердаме хеташ, иштта йоккха хилар со цу уйлашца. Цул тӀехьагӀа иштта дӀанийсделар-кх из, аз из къоастам бар цу говзалца со кхача гӀерташ хилар. 1992-гӀча шера дийха тхо Буро тӀара да тхо. Цигара тхо Ӏодийха Ӏодаьхкача, Махьмад-ХьадӀе яхаш юрт я, Молбик районе. Цига вахар нийсделар тха. ТӀаккха цига бераш кӀезига доккха хинначул тӀехьагӀа шоллагӀа номер 2 йолаш школа дешаралле яр цига, Мургустова Фатима Салмановна яхаш директор яр тха. Из йолча эггара хьалха балха араялар со, болх бе гӀалгӀай мотт хьехаш йола хьехархо эшаш бар уж, цу заман цига кӀезига бераш доккха хиннадар. Цига со дӀаараяьлча, цу директора, бакъдар аьлча, дукха новкъостал дир сона, со дӀаволалуча хана массахана хала ма хулий. ТӀаккха болх ца беш дукха цӀагӀа ягӀа, бӀалабаьбар аз, со цу хана болх маьре яхар, нийсденна, иштта болх беш эггара хьалха цигара йолаеннай со дӀа. ТӀаккха аз эггара хьалха хиннаш вола хьа кулгалхо а да-кх вай цох. Цу кулгалхочунгара дукха хӀама дий, цунах, из охца хилча, из цхьа инжи хилча, балха дог эккха тарлу. Болх сайна сов бе безаш хиларах, сайна цхьаккха цунгара, мишта да из эрсий меттала аьлча, замечани, цхьаккха е моттиг яр нийса дац аьнна сайга хьа ца алийта хьажа, сайна из болх дукха безарах, из болх хьабе хьежар со, чӀоагӀа аз беча балхах мах оттабеш а, мах хоадабеш а, хьо хьаеш денз е укх школа тӀа мичахьа е малагӀа е хайна, тха районе оалаш а, цхьацца болх, цхьацца ха доккха хӀама дар, аз яр хӀаьта цу берашца беш бола болх, сов сона чам хиларах, из болх са хьабе вӀаштӀехьадаьлар, цар гӀо дир сона, са балхаца со дӀайолалуча хана, дӀаволалуча хана бар чӀоагӀа лоархӀаме хет сона, аз массаза хьоадеш да из, са кулгалхо сона массахана сона беркат хьадаьнна саг я из. Укх тӀехьарча 12 шера Дебарнаькъан Хади болх беш я Наьсарерча номер 3 йолча школе. Шоай болх бовзаш а, барт болаш а коллективе цига вӀашагӀкхийттар. Цхьа гӀо йолаш, шоайла гӀо а деш, болх дӀахьош хилча, толамаш даха а, берий сакхетам лакхбе а дикка аьттув боал. Из белгалдоахаш а, цу гӀулакха раьза йолаш яр Хади. 2011-ча шера денз укх школе нийсъяьр со, хӀана аьлча вахара никъ из хьал Буро тӀара тхоай цӀа хьатоадаь, цига тхо даха хьачудахача, цигара Ӏоухаш болх бе хала дар сона. Иштта шин-кхаь шера хьал Магасе болх бир аз цига со хьайгӀачул тӀехьагӀа. Са из ба школа яр из, дӀакъайла йола школа яр. Цига из школа, из дешаралле дӀакъайлар, из дӀакъайлачул тӀехьагӀа йоах цу директоро, са хьалха хиннача директоро, со из цӀагӀа Ӏийнилга хайначул тӀехьагӀа телефон теха, фу дувц Ӏа, фу йоах Ӏа, гаьна яле а, хала дале а, оаха мича хана хьо Ӏоеча, хьона аьттув болча тайпара из расписани Ӏооттаергья. ЦӀаькха цхьан шин бетта болх бир аз цига, цу планашкара яле, цу Махьмад-Хати чӀоагӀа гаьна ма йий, сахилалехь баьде йовш арайоалар, бийсан цӀагӀа мел вар Ӏовижача йоагӀар, иштта чӀоагӀа чоалхане ши бутт бар са уж. Цул тӀехьагӀа укх дешараллен чу са йиӀиг яр болх беш. Цо аьлар, иштта хьехархо эшаш моттиг я аьннад шийга, аьннад директоро. Цо аларах из кхайка хьаена, со тӀаийца укх дешараллен чу хьехара кулгалхочо ала доагӀа, са терко чӀоагӀа яьлга, соца лерхӀам чӀоагӀа хинналга, аз хьабеш бола балха мах хоадабеш, соца лерхӀам дика лелабаь, гӀулакх хоза сайна могар аз хьадаьд, бакъдар аьлча, хӀаьта иштта дале, вешта дале, хьо теркалве ца хилча кулгалхо, хала ма хулий болх бе. Цу хӀаман, бакъдар аьлча, уж кулгалхой дика нийслуш а, сох кхеташ а, аз беш бола болх бӀаргагуш а хиннаб са. 12 шу хьалха тха школе Хади Абукаровна яр Добриева. ТӀаккха сона из йовза-йовзацар, бакъдар аьлча. Но са йиъ йоӀ хилар цу классе, нийсъелар из. ТӀаккха цун цӀагӀа луш бола балхага хьежача, цо берашта хьехам барга хьежача, йиӀиг цхьа болх ма бой аз. Цу хана сайна ненийца хайра сона цо дӀахьош бар болх чӀоагӀа лакха толам болаш болх болга. Цул тӀехьагӀа мара йовза-йовзанзар сона из. ХӀана из первый хьалхарча смене ухар, со шоллагӀча смене ухар, цул тӀехьагӀа дайзар тхо. Со Хади Абукаровна урокашка хала хиннай. Цо лакха мах болаш урокаш я цо лураш, боккха чулоацам болаш, берашта боккха пайда хьаэца йиш йолаш, хьехархошта а пайда эца йиш йолаш урокаш я. Со дӀа мел яхача хана, е цунга йоах со аьнна, ихаяц со. Сайна цхьацца керда хьавена хьехархо хилча, фу ду те уху, ма ду те аьнна, дага ма хулий, цу тӀа са йиъ йоӀ хьехархо хилча, сона цо луш бола урокаш чӀоагӀа чам бар цо, хӀана аьлча цӀагӀа берашта луш бола балхага хьежача, чӀоагӀа чам бар цо, цо да классе болх мишта бу хьажа. Иштта дайзар тхо Хади Абукаровнаца цхьана. Дика новкъост я, дика хьехархо я, берашта ше езийта а, уж бераш хьакаралаца а, царна хьехам бала а, ше дола хӀама доагӀа цун уроках. Массадола хӀама дӀалоац бераша. Хьехархочун бӀарахьа еш уж, цунгара масал эц. Цудухьа из лоравала веза шийгара гӀалат дола хӀама гучадаларах. Из моттиг чӀоагӀа терко езаш хилар дийцар Хадис. Хьехархо малав аьлча, из ший венна дӀаваллалца хӀама Ӏомадеш вола саг ва из. Хьехархо из вале а. ХӀама Ӏомаде безам болчун Ӏомаде дукха хӀама хул. Аз айса берашцара дукха хӀама Ӏомаду. ХӀана аьлча из кхо ноахал кхувш доагӀаш йола, ноахал хӀара хьахулаш дола, ноахал хӀара кердадар хул цар, цкъа из да. Хьехархо хӀама Ӏомадарал совгӀа ший цкъа дале ший болх ховш хила веза, ший балхах кхеташ. Из дукха безаш веце, из ший болх дукха безаш веце, из бераш дукха дезаш веце, цун дешарленашка де хӀама дац аьнна хет сона. Бераш дукха дезаш хила веза из, берех кхеташ хила веза из, ший беча балхах кхеташ хила веза из, болх дукха безаш хила веза из. Из дукха безаш цун ца хуле, цох гӀулакх хул аьнна хетац сона. Рузкъа бахьан долаш кхы дӀа хӀама доацаш, из болх цо хержа бале, шийна бала бу цо, цкъа дале, шозлагӀа дале, ше дӀахьехаш болча дешархошта пайда лац цо дӀа, иштта аьнна хет сона. Хьехам кӀаьда, мерза боландаь, массане цӀимерза Ӏома гойташ хиларах дешархошта езаеннай Хади. Хади Абукарна дика учитель я, дика хьехархо я, цо тхона ца кхетар хӀама хьаоал, цо тхона гӀалгӀай грамматика, гӀалгӀай литература хьех. ХӀара дийнахьа тхога кхета ца кхеташ дола хӀама цо тхога хьаоал. Тха хьехархо чӀоагӀа дика я, цун цӀи я Хади Абукаровна, цо тхона дика хьех. Цо хьех гӀалгӀай мотти, литератури. Из тхоца дика я, тхона юкъе барт бе хьож, тхо тхоайла дика хургдолаш хьож. Тха хьехархо Хади Абукаровна я, сона чӀоагӀа дукха беза сай наьна мотт, гӀалгӀай мотт чӀоагӀа дика хьех цо. Сона эггара дика, сона дика хеза, дика хеттар Хади Абукаровна яха учитель я. Вай мехка доазол арахьа цхьацца яхьашка дакъа лоацаш хиннай Дебарнаькъан Хади. Ше мел нийсъеннача метте толамаш даха аьттув баьннаб цун. Дуккхача шерашка цо хьийга къа зехьа дайнадац. Тайп-тайпарча грамоташца, баркалашца, иштта кхыдолча совгӀаташца белгалъяьй из. Сох Москве хьехархой съезд, хьалхара съезд аьнна, вай Россе паччахьалкхен чу мел дола къамаш гулдаь, гӀалгӀай метташ, къаман метташ дувцаш, цар халонаш ювцаш, шоаш леладер дувцаш, иштта хьехархой вӀашагӀкхийтта съезд яр. Цига гӀоргья хьо сога аьлча, гӀоргья, хӀама Ӏомадар хӀаьта хургда ма дий цига аьнна, иштта яха хиннай со цига цу съезде, масса дола Россе паччахьалкхен чу дола къамаш шоай меттай бала бувцаш, хоза дӀаехар съезд. ТӀаккха укх шера хӀанз дукха ха йоацаш, 13-гӀа шера еш йола конкурс яр из, хьехархошта юкъе, наьна мотт хьехаш болча хьехархошта юкъе йола конкурс яр из, йиъ номинаци чакхвала езаш, йиъ номинаци йолаш, хьалхара яр медиавизитка. Цунах хьай балхах лаьца, вай мехках лаьца, ший вахара никъ бувцаш из 10 минута из яр. Цул совгӀа тӀаккха из чакхъяьлча, методическая мастерская яхаш цхьаькха номинаци яр. Цу номинацега ший лелаеш йола методаш, ший урока тӀа лелаеш йола методаш ювцар хьехархоша. Из 7 минута яр. ТӀаккха мастер-класс яхаш цхьаькха номинаци яр. Цу мастер-класс яхача номинацега из беш бола болх, со санна бола конкурсанташ Ӏоховшабаь, царца берашца аз беш тайпара болх бе безаш моттиг яр из. Из тӀаккха юхера яр чакхйоалаш хиннар, аз «Мои увлечения» яхаш. Из ший беш бола болх, ший мукъача хана саго, хьехархочо беш бола болх, мишта, малагӀа балхаш леладу цо, цига дӀахьокха йиш яр, хьай цӀагӀа леладеш дола хӀама, Ӏайха яьй публикаци, е хьо илли оалаш вале, или халхар оалаш вале, халхар, тайп-тайпара яр цига, концертни программа санна яр из чакхйоалаш хинна номинаци. Цига шоллагӀа моттиг яьккхар аз, моттиг эггара хьалха дӀайодача хана кӀезига могаш хилар, дика йоацаш хиларах шек хиннаяр со, бакъдар аьлча. Къаман юхь ма йий аз лораеш яр, къаман юхь лорае аьттув бала балар аьнна хеташ. Со санна хьехархой бар уж цига кӀал хиннараш, цар шоай болх хьахьекхар, аз сай болх дӀагучабаьккхар, дӀабӀаргадайтар. Цхьацца болча наха сона новкъостал дар цига, сайца бола болх бола хьехархоша, кхыйола цига иха болаш йола цаӀ я хьал, Горбакова яхаш я из, ПаьтӀмат, тха юрт яхаш планашка. Цо дика новкъостал дир сона, иштта цу балха хьакхетар со, цо мишта хул, фу хул, мала хул. Цунах чӀоагӀа баркал ала ловр сона, цунна, тӀаккха Китиева Долатханна баркал ала ловр сона. Цхьаццане сона гӀо мел даьчарна, шоай деча хӀаман тӀехьа е хӀама е мегаргдар аьнна, сай новкъосталах баркал ала ловр сона царна. Иштта из болх дӀачакхбаьнна, аьттув баьнна, шоллагӀа моттиг хьаяьккха, цӀадаьхкар тхо. Хьехархочун болх дукха ха а, терко дӀалоацаш бале а, исбахьален йоазонаш кхолла карагӀдаьннад Хади. Вай дай хала ханаш дагалаьца яздаь роман да цун. Цу тӀа къаман тӀалаьтта гӀайгӀа, Ӏийша бала, сий долча къонахий денал, эздийча мехкарий хьинар хьахьокх хьажай автор. Цул совгӀа эрсий, гӀалгӀай меттала байташ язъю цо, ши книжка арадаьннад цун. Бер хана денз хӀарачун хулий хац сона, ший цхьа дагалоацамаш ба хулий сага, са бер хана денз цхьа дагалоацамаш дар. Ши дагалоацам цунах кхоачаш хиннаб са тахан. Уж малагӀаш дар аьлча, хьехархо болх бар дар, цаӀ хьехархо йолаш дешарленашка болх бар. Цул совгӀа яздаь сай цхьа роман хьахеца чӀоагӀа уйла яр са. Из роман язде безам бар са, безам цунца чам мишта хилар аьлча, со зӀамига йолча хана денз са боккхийча нахага ладувгӀа чӀоагӀа чам болар, царга ладувгӀаш, цар дувцача хӀаманга сай керташка дӀаяздеш ха яхар са дӀадикка. ТӀаккха цар дувцаш хинна, цар чоалханеча вахарах лаьца дукха халонаш, дукха балаш, саготонаш леладаь ма дий вай къам вайна ма харра. ТӀаккха из цунах яздаьдар-кх аз, иштта яздаь, цох тӀехьленна дусаргда ма дарий из дусияхь. ТӀехьа тӀайоагӀаш, кхувш йолаш тӀехьенна ховргда ма дарий из вай къамо фу леладаьд аьнна. Бокъонца хиннаш дола хӀамаш хьагулдаь, из цар хьадийца долаш дола хӀама, кхыметтел цар цӀераш ца хувцаш, цхьацца йолча моттиге литературни произведени хилча, ӀотӀатоха дезаш, хоза де дезаш моттигаш хул ма хулий, уж мо моттигаш ма йий цига. ХӀаьта цхьабакъда дукхагӀа долча даькъе цар хьадувцаш дола хӀамаш хьаийца, дукхагӀа нах барт, безам, цхьоагӀо мишта хиннай цар, фу леладаьд цар, шоашта хало тӀакхачарах, мотт лорабеш, эздел лорадеш, эхь лорадеш, сий лорадеш, къаман юкъера моттиг хоза лоаттаеш хӀама баьхка бий, из хьахьокха кхалсаг я аз са дукха ювцаш яр са роман тӀа. Из кхалсаг са сай наьна-нана я, из керттера турпалхо. Цо лелаяь халонаш ювцаш иштта. Из роман а тӀаккха цхьа шиъ сборник, поэтический сборник хьахеца аьттув хилар са, цхьан таро йолаш саг ва, тха тайпан саг вар из, цо новкъостал дарах аьттув баьр са, дукха рузкъа ма дий из болх беш хилча, хьахеташ хилча, болх барах доаламаш доал. Хьога рузкъа ца хуле, пайда мичаб из болх. Иштта аьттув баьр са. Масса йола тема я ала йиш йолаш я со тахан сай кхоллама юкъе. Безаман тема, даьхенцара яр, Ӏаламца тема, бусалба динцара, вешех, йишех, воӀах, йоӀах, масса йола тема чулаьцай аз, сона геттара сона хоза хеташ яр. Даьхенцара тема, наьнацара тема геттара цхьа чӀоагӀа хьавӀашагӀтехьа йоал. ТӀаккха 1992-гӀча шера хиннаш дола хӀама, 44-гӀча шера вай къаман тӀаэтта хатар, уж хатараш гойташ дукха стихотворенеш я са, бакъдар аьлча. Дай вахар, хьо хиннад денал дизза, хьа денад харцоне лоаттанца къиза. Са дола къонахий духьала лаьттаб, из Ӏоткъам лоацалуш, бошлом а баьддаб. Халонаш баьца букъ паргӀатонга хьежаб, сийрдача вахарга вай даьша сатийсаб. Лоамашкара довкъаш цар заманца даьхад, шоай са мо дезаш дола дай лаьтта аьхад. Замано ший болар чоабалца доахаш, и хай ха хьамсарча мехках уж боахаш. Цар дегаш эттадеш шераш дӀаихад, шоай мехках бӀаргхетар дуӀашца дийхад. Баьхаб са дай хала, бакъда барт хиннаб, рузкъанца хьаденнар юкъара хиннад. Вошал а лорадаьд, дош лорадеча санна, эхь-эздел леладаьд Дала шоашта денна. Дешархошта чӀоагӀа хоза хет шоай хьехархочун байташ. Цар чулоацам бовза, уж еша а сакъердам болаш ба уж. Царга гӀолла наьна мотт шаьрбе, из гаргагӀа бовза а вӀаштӀехьадоал берий. ГӀалгӀа я со гӀалгӀай мехка яхаш, сай мотт бувца мохк сона дукха беза. Яхаргья со сай къаманга доахаш, мохки мотти долаш са ма деза. ГӀалгӀай метта нанас хьехар ду сона, гӀалгӀай метта хозал ловцаш доах. ГӀалгӀай мотт ба мехкашта юкъе къона, цу шинненас дегӀаш аз са доах. ГӀалгӀайче, са хоза даьхе, хьо да совгӀат Дала даь, укх дунен тӀа со мел яха, хьоца уйла латтаргья. Еза сона хьо, са даьхе, хьоца мара ираз дац, хьоца я со чӀоагӀа яхе, аз хьо хӀама хувцаргьяц. ВаллахӀи, шеко яц, дӀахо йодача хана Дебарнаькъан Хадес хӀанз санна толамца ший болх дӀахьоргхиларах. Аьттув хилба хьа дунен Ӏилмах а, хозача гӀулакхах а йизза йола тӀехьекхе еш, къахьега, исбахьален говзаме дош кхоллаш болх бе а. Баьдеча бийсан сигала доагача седкъашка хьежаш, дегаца къувсаш, сатем боабе уйлаш хьувз. Даьи наьнеи амат боадон юкъера лехаш, уж шиъ сайна къинтӀера даьнна хиларга сатувс. Маьржа яӀ, са да-нана, ханзар сона ханнахьа, хӀара ден шун марзо эцаш дог хьалдаз. ХӀанз-м хьеж со шо дахкар се йолча гӀанахьа, Безам болаш бийса дӀахьош шуца мерза. Кхетаду аз, массаза бахац да е нана. Ӏоажал кхайкача дийнахьа уж дуненцара къаст. ЮхайоагӀарг йоацаш йодача вахара хана, магац да-нана къастарца хинна шод хьабаст. Дагалоацамашца яхача ханага кхувдаш, даст аз вахара шераш кизгача хьежаш мо. Сайгара ийшар дагадехача пхаьнаш Ӏудаш, дагадох сона бӀарг ма кхоачча удаш гӀо. ДӀайхача дийнахьа малхо мел даь гӀанаш санна, пахашка хиле са дог гӀийла ма тара дода. Даи нанеи совгӀат дар вайна Дала денна, къаьстача мара цох ца кхеташ хам дӀайода.